dari Putra Piliang ke 100.000 lagu bakandakan dari Bang Chandra teragak baklasik kita agak sebuah dulu langsung lia naik dan tolong dendangkan pantunnya tabali tanah tak basure. Putra Piliang dalam daerah ada payo kumpul Banamo Pulo Simpang Tigo arah kaki dah Batang Tabi Bukit Sitabuah Tanjung Haro Baranti kami disimpang sebab deh hari dah hujan rinai oi malaki setengah hampe ni hati kapayo kumbuh dek jona badala basah kilo deh hujan sampai patah ada pamir ciboladang bamula rumah Bang Chandra kadibui di balik tanah di tapi buah rumah sudah potongan tibo balantai upin Bang Charles bakarami ketampek tinggal salamonyo kadiuni Bang Anton pagi Japatang tapi malang tibo di Putra Piliang tak balik tanah tak basure izin bangunan tak kalua piti abi rumah tak sudah tuan kadiuni dilarang orang beda aku dari kepundan tua dari Bang Us sesudah lia aku tikam Sri dan pasan kampung bacayo kok mangga aku kelalok-lalok jadi siko lah ya dan begitu pula tu tapi tu ya walaupun tak basure kanlah duni pagi Jepatang dek Anton Menan ini ay karimu kaladang jangan nedau indak do capo kadibubuk kadimau rampi kalah kamalasari di lampayan kamala kato dikatokan karimbo juyo awak jadi nyotu kamanara kayu jati kayu ditara untuk parang tolong Sri dan sekaligus saya sudah sedina konek sana mulai dan lupa pasan dari Pak Mir dari pantun penarikan beliau isi tabah tempurang kareh dan tampang karambia sayang dengan badorongan kapabalayan ambek suri kabujo lalu kabalintang patah tiba di mato di piciangan tiba di paru di kampian yati mati di mato buto ba itu tekai dalam hati nedawai antanan kan buang takut taram nedawai pantun agak tak Sri tak tahu ayu lihat itu tahu pantun tampang kanan dia ucap kan bakal pamit ada tahu
kalau tidak dari kambang ke batang kapeh dan tak apa tidak. Ya ay dari kambang ke batang kapeh ni dawa. Laki boto di painan menuju pasar Salido di pasar baru nak baranti. Nak atak ketipu di karusan lah tampak baru melantai singa makan. Di kayu gadang menurun ke bukit lampu melalui nagari bumi tampak candonyo taluk bayi wajalan oto kamatuai yang menjalan tipu awak di padang. Dekat wandang jale-jale supaya uleh nak dan mengasang ujon jo pangka paliaro nak dan mengasang kau ujon tani jiko mengasang paulasan ko na lain ko diungkai ko nyampang diurang-urang barabanai man kata gua hibare utang tak babai ane dawai siang jo malam tak kasanang nedah lalai siang jo malam tak kasanang nedah Sri sabalun pindah mikro kanan lain kopasan Bang Ustus kapudan tuo yo alun pueh kami menangah Sri membawakan lagu itu di panjang coba lihat ke lagu Piaman Panjang dan tolong bawa pulau Bang Chandra Putra Piliang tadi nampak ada lagu itu dari Tanjung Barulang. Lapekan hati nan karaga di Abang Chandra Putra Piliang duduklah kandungan di narik lah sanang hati mandanga kapariaman meminta lagu bagurau samalam nangkoma asa dapet Bang Chandra awak menembak ditembak burung disangka urang kok indak bana ke kanai tapik patah sayonyo ala jadi kok nyampang nang punyo tahu awak mengaku dah basi ngajo neda Kapariaman makanan di Batamu di sari-sari Jawa jodake lai kebuma di ayat cayo dangaran pasan ladena liat tempe mamawi pancang nalamu mak tempat ulema ay pancang nalamu tempat ulema Asri masih dari Bang Us Kapudan
Yo ada puih kami mandanga Sri mambakan lagu iko naiklah sana pun. Pak Mir, kapudan dua. Pasanda boy ya. Sabar. Sesudah ko dari Bang Boy ke Pobek Taraga. Kita gelek pulau ke lagu Gamai. Tapi sampaikan Ladek Sri dulu ke lagu Peman Panjang. Kabawa kabalay panjang belok kasiyo batu pariwang senang jalan simpang kalay di subali padan subada pada kebana pada malindi yang kasawalua dia tenyo tetumbu pakan senayang kok katarui kapayo kumbu hadiari minggu mangkoram ayam ko iyo kabapawit kapaso batambah kandang di kok sakandang kandang kurang mungkin nanggino marentak lape kasumik pulo mampajina diganti bana jona nasi yang indah basio banalamu kini-kini tolong pikiakan sabalu ninyo tabang jauhan edaoy hilang kamalah kadi cari neda Coba Bang Chandra putra pilihan dari Tanjung Barula kita tinggalkan dulu karena di sana Kapeman.